Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты Евгений Вахтанговы номыл театры уыд музыкалон спектакль «Приличные девушки» премьерӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Равзӕрын сӕм кодта алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ. Чи худгӕ фӕкодта, иннӕтӕ фӕрхӕндӕг сты. Иуӕй-иутӕ та сӕ цӕссыгтӕ дӕр нӕ баурӕдтой. Уӕлдайдӕр тынгдӕр та разыйӕ баззадысты артисттӕй, сценӕйы дӕснытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй спектакль бацӕттӕ кӕнын ӕнцон нӕ уыд. Ахуыр кодтой музыкалон инструменттыл цӕгъдын, зарын ӕмӕ кафыныл. Ростовӕй хореограф Сергей Никульшин артистты арӕхстдзинадыл куыста ӕрвылбон. Спектаклы режиссер Богдан Петканины та ӕрбахуыдтой Болгарийӕ. «Приличные девушки» у йӕ цыппӕрӕм спектакль Цӕгат Ирыстоны. Йӕ къухы бафтыд республикӕйы цӕрджытӕн уарзон чи ссис, ахӕм спектакльтӕ сӕвӕрын. Ацы хатт дӕр та сӕ номхыгъдыл бафтдзӕн. Спектакль уыд цымыдисаг ӕмӕ алывӕрсыг. Артисттӕ заргӕ дӕр кӕнынц, музыкалон инструменттыл дӕр цӕгъдынц. Драматургион ӕгъдауӕй дӕр уӕдӕ се нцонтӕй нӕ уыд. Ӕз уырыссаг, ирон ӕмӕ болгайраг театртӕ кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кӕнын, уымӕн ӕмӕ иу дӕсныйады кусӕм.